ikinci kutsal şehir Amsterdam derler. Doğru mudur? Doğrudur. Amsterdam derler. Rotterdam'da da çok fazla vardır. Bu ayrı bir konu. Çok fakat şu an biz Rotterdam'daki Hollanda terörü yüzünden buradayız. O terörü anlamak için bilirlerki oradaki olan şahanesini, olan şahanelerinin nasıl işbirliğini, nasıl dağılmak geleneğini ve nihai hedeflerini anlatmak gerekiyor. Ve aynı zamanda da Avrupa Birliği'ndeki kalma süreci, yani burada aynı şey ortaya koymak lazım. Onu seçiyor. O zamanki CIA Başkanı Türkiye'de, hatta bazı iddialar